Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Ella at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti gagayem tayo dita Cordilleran Lactation Massage and Therapy Service ng runa kada Ma'am Jenny Liano Felwa, Jocelyn Liano Sagubo, Dina Liano Sinakay, Aprilin Liano Calantas, Vina Vicente ken Beverly Maaray. Masarakan ti pwesto da dita 4-2 Eco Building, Assumption Road, Baguio City. Makablaawan pa ni Jemar Pimentel, kastamutan ti amin agagayem tayo dita Pongtao Dashcam and Car Accessories, a masarakan dita Longlong, Pinsaw proper. Shout out pa iti Daligco family ti Cordon Isabela ken Confieso family ti Santiago City from Rose Ann Confieso ti Hong Kong. Bakat ko ani Ana Flor Dizon Mendegorin ti Europe Cyprus ken Richie Tabukol ti Cyprus from Amado Mendegorin. Ti Bayan family ti Santa Barbara Pangasinan. Anak ko ada Jessica, Jenaline, Riza ken Rochelle. Apukok ani Princess LJ Ashton Canlita from Priscilla Cabral. Anak ko ani Debet Niveras ti Italy from Nida Niveras ti Hong Kong. Shout out pa kada Boru Rap, Imelda Velasquez, Melanie Rumbawa, Jasmine Rivera ken Navia Ley Seria. Reynaldo Jose, Nanay Consing Dulay,
Tatay Uning Dulay ti Asinggan, Pangasinan from Josephine Jose. Osting family kan amin at taga Anayo, Aritao, Nueva Vizcaya from Angie Osting. Castro family da Mamang Nida Inang Leti ti Pindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn Castro. Kakabagyak di Taramon Isabela kan San Manuel Tarlac from Alvin Ambrosio. Happy birthday Beth M. Rolosta kan kabaranggayak di Tainabaan Sur, Rosario, La Union nang runa ti pamilya from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Shout out pa'y kada Freda Carbonel ti Tabok City, Kalinga. Salimar Sabado kan Linda Pasyon. Blanco family ti Mabutal. Domingo family ti Sitanga. Esther Maliaga Domingo and family from Cuse, Maliaga, Alamo. Advance happy birthday manang Maricel Pastor. Kan shout out kada Magnus kan Yashika from MJ Antolin. De la Cruz kan Matusalem family ti Barokbok Isabela. Elsa Mary Ann Matusalem, Meros Ranches, Darwin Jobet from Nelia Limon. Itay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ella. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bugbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak anaayat adumdumngag. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Ella at taga Ilocos Sur. Naasawaan akon ket addan maysa nga anak mi. Nasapa na ulila iti ama ti asawa. Ngam naadaan iti stepfather nga iso ti kadandan na ti inana ijay lugar da ijay Pangasinan. Makunak anasingpat mat ti asawa, ngam adadagiti kanito ajak maawatan ti ugali na, nang runa no maipapanan iti ina, ken iti stepfather na ti saritaan. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay. Pasensyakan ta narabiyana ka nagawid, Ella. Adong amin ti inring Pasko trabaho di opisina. Kat, nalpas mo nga rod amin amasapol amalpas? Karkarigata ko ngayon lepas Ta masapul da ngamin, first hour inton bigat. Kasta talaga no si kati makin trabaho. Masapol nga iring pas mo talaga. Ayan ta anak tangay. Nakaturugan rabiin. Itay pa yung urayon na ka. Sana bale, ta bumawi akto kon kuha na tanawan sa rek ko. Rumbang laeng, amumutan di anak ta, naglaing agpasugnod. Siyak ti makamu, Ella. Di kagdanag. Wen ka di. Ay, wen gayam, imawag itay ni nanang. Siya kung ti inawagan na taam muna ka nung adda ka iti trabaho. Oh, apay ka no? Kimaro ka no ti arthritis ni tatang Ruding. Isa man nung aldawan asaan ang nakatrabaho. Awan sa kanon ti igatang da iti agas na. Isa bumulbulod iti kwarta. Agin bubulod na pay lang. Kat sigurado asandan tumutla bayadan. Alangan mo't apabayadan pay laang. Amo mo't asaan da amang ibaga no addaan da. Sige. Agi patuludak iti kwartada inton bigat. Adan ta impawit ni Chito a kwarta. Anya a kwarta? Kenapa ang nagipawit? Inawagak namin di asawa na idikalman. Imbagak di sa Adam. Masakit ka, kat kasapulan ti maigatang iti agas mo. Anya? Ay sus, apa anang ibaga ka pa'y laang piling? Agimbag tumot laang turikrik na Nakapabain pa'y kit din ka nakwada. Anya ko matipagbain amngay. Saan mo takanayon amang ibaga kadakwada? Oray pa'y piling. Anya lati amom no adakit din maibagbagada.
Kaslawan serbik nga asawam ata makamkamtod tamatlaan. Saan mo ka di panunuton dayta? Maawatan da ka. Masakit ka nga raw. Asino nga iti pagkamangan ta no saan nga isuda? Ngam saan mo asansanan? Bakit? Tanay, nakababain iti anak mo. Nasingpot ni Chito. Maawatan da dayta. Amo na mo't ano awan-an nayam kat agtrab-trabaho ka mo. Diyak lang amin kaya't nga dati makunana. Amangan kit dino pagarupon na adyak kabailan nga ipaiti ka sa pulam nga inana. Nay, papanamlakay. Saan aya nasakit pala ang dayta sa akam? Mayatain, kung naktumot ngamin kang ka, makatrabaho akaw. At dati masapul alipasan mi ka ni pare Ilyaw nga jay balay da Mr. Kraus. Sigurado ka. Ang mga nupilpilitam laang. At dapay mo tigatang ta iti kasapulan ta kan para agas mo nga intad ni Chito. Piling ka ba ilakaon? Narigat no sa aktola agkute intun na ibusan tig igamam a kwarta. Arumbang kumapay ang mabayadan tati binulod mo kan ni Chitaw ta nakababain ija anak mo. Aday ta ka manon. Malakit day, mapankan no ka ba alam? Ado pa lang nga ibagbagam. Day talabain mo ti agadaw. Sige nga raw. Tanay, naskan na mairing pas main ti masapul nga iring pas maijay balay da Mr. Kraus. Tatapay agor oray asabali at trabaho mi kan ni pare Ilyaw. Basta di mo pilitan no di mo kabailan. Kan kitaam dagitakan kanam. Tapno saan manon adumikar day taan-an nayam. Kumusta nga tamot tunda nanang? Nalaing nga ta ni Tatang Ruding? Nalaing siguro na. Ta saan damat na imawag? Sapay bakit kan lakaydan? Ni Tatang Ruding launay. Lakayan ngam ikagkagumaan na pala ang tiagkarkarpintero. Rumbang lang Pangalaan da nga iti kanenda no saan nga trabaho. Ikagumaan na tayo nasawa na kat nga ron ni nanang ko. Alangan mo tasyak ni Mang Biag kadakwada. Sadamot lamang ibagakin ka no talaga nga awanan da saan aya. Mabain mo't laang ni Tatang Ruding. Rumbang lang kinayat na mo't day ta sitwasyon. No di na ko mainasawa ni nanang ko o di saklat ako matimang bibiyagan ka ni nanang. Tumulungak, wan. Ngam saan mo't nga amin na katsyak timang ipaay. Nasingpot mo't ni Tatang Ruding. Makita mo't no kasanong agtrabaho tapno dalaang maipaima na ka ni nanang. Kan saan aga putadan asawa ni nanang kat saan mon atulungan. Ikamlat ta idaa taadamot mabalin mo nga ited. Sa bali ti panagrasrason ni Chito nga asawa, no maipapanan iti ina kan stepfather na ti pagsasaritaan manang Emmy. Adda ngamin dagiti kanito ang mangibaga kada kami iti kwarta ti katugangak, nang runa no saan ang makatrabaho ti stepfather ti asawak, ni Tatang Ruding. Mangtad mo ti asawak manang, ngamno dadduma, at dalat tamakunana. Nasingpot ni Tatang Ruding nga stepfather na. Isu na laeng ta saan mo't abak nang anang asawa kan ni nanang, tapno maipaay na ti amin akasapulanda.
Nga makita mo't no kasano nga agsal sa lukag para kadakwada adwa. Ken naasikaso pay iti katuganga. Ay na, ada ka mo't gaya man lakay. Sa anak pa'y anak kaluto. Madmading amin tiriknak. Nay, apay ngay. Anyang amin ti inaramid mo ang nagmalmalam. Amang ano nagbanog ka mo't iti husto tanay, aguyak ka pa yan. Nagkarkaraid ak amin dit arwar itay. Pagamuan takalat ang nagarbis, iso na arbisan ako na. Ay, sos. Takasla, makatrang-trang ka, swak mo taon. Dahil tanda ka na yung ibagbagak kan kapiling. Saan abali nga awan ti kwarta basta awan ti agsaksakit ka data? Apay, kaya't kung arun mo ti agsakit. Gagangay lang na ito, itanarbisan akit nga rod. Ay, unay kan. An nadamot tabagim apiling. Nagtangkan to mati ulam. Nawanak dito balay tila aramidam. Amumot ajak kahit nga agsaksakit ka gaputa. Gaputaan niya. Gapumanan ka ni Chito. Saan mo akayat nga ibaga na abaybay anak? Amumot lagayam. Kaano aya amaikat mo dagita pampanunutom rudeng. Agasawa taan. Natural. Tartaripatwen na kanalaing. Tsakla kaya't nga dati makuna jay anak mo bakit? Iso ano makamkam ta? Tsak kaya't amang ibagbaga ka kadakwada ita asawa na ta kasla akla marunrunaw itinalaos abaen. Amok bakit nga raramidam ti amin? Isungawan ti rumba nga panagnakam ka ni Chito. Tanasaya at ka nga asawa, Rudeng. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Ay na, medyo madingarod-tirig na kanak ko. Naarbisa na kinikalman. Ni, kitain nyo Ang mga nagsakit kayo matan. Apay ngamin. Anya ti inaramid nyo, tanaarbisan kayo. Nagkaraid aklaan mo't inerwar. Awan mo't gamin mararamid ko no awan dito'y ditatang mo arudeng. Apay, napanan na aya. Napan nagkarbintero anak ko. Taday tamod lati ang muna trabaho. Naimbag nga raw tamayaton jay saka na. Nasayat mo't nakasta. Anadan nyo mo't tibagiyo Sapay, nagadayo taayan ko di taayan nyo. Kun saan nakasla ka na maka-absenta ka di trabaho. Isungor nga adda dita dita asawa yo. Awan ti makunak kan itatang mo aruting anak ko. Naasikaso kun kabailan na lakit di nga aramidon. Isu amin ti agaramid. Rumbang laeng tabakit kayon. Napigpig samot lati bagi na angam da kayo. Di na ka di pagdanagan anak ko. Di nakbaybayan ni Rudeng. Sige nga Rod. Nadda masapol yo. Umawag kayo laeng nanang. Naada ti trabaho katsak masungbatan ti telepono. Ni Ella ti awagan nyo. Kumustada ka no dananang? Madi ka nung arotirik nana. Binagak manin nga nadan na tibagina. Mga nukutiman nakutin Amumutan ni nanang. Saan makatan na no da makitkita na trabaho? Day tangarod kat. Amumot adyak kaya't nagsaksakit. Saan maliklikan day ta? Di ka kadiagdanag tadamot ni tatang Ruding ijay.
Amo ka din nabaybayan ni nanang. Nagastos nga mintag sakit. Nangina dagiti agas. Pati ti ma-ospital. Dahil tatilikliklikak, tawan mo tinamnamag ang makatulong kanyak. Tawan mo ti masno patrabaho ni Tatang Roding. Kanlakay mo ten. Adda ka asit ti Diyos, Chito. Saan ang ospital ni nanang? Iso adi mo man pampanunutan dayta. Tinapatag, adda mairwar no adda pagkasapulan. Ay, napiling. Nabayagan day taoyak mo. Kung naktumot ang mapantag pa-check up. Kagangay lang nga uyak na ito. Saan ka kanya madanagan? Kamot lagim imbagain. Nagadun nga agas ti na tumarmong kaslawan mat epekto na. Urayam kami na. Apay ura-urada nga ron. Abay ka ti uyak kaya. Siya ti marigregatan tunggal kastakal-kalan ka. Ano niya mo tanday ta? Mapantalaan nga di ospital. Ay, adulami na pang panunutam. Saan ko magagat? Ay, sus. Ay, saanan ang mapalindi ta kinatangkan di ulong pilay. Ipankan di ospital. Ni nanang mo tumawawag. Hello, nanang. Hello, Ella. Siyaktay tao. Saan ani nanang yaw? Ne, da kayo matgayam Tatang Roding. Nakaawag kayo mat. Wen balasang ko. At nakadidita ni Chitaw? Awan, Tatang Roding. Ada iti trabaho na. Apay, ada ka di masapul yung ni Chito? Awan mo't kite. May sa talaga si kalaang tiranta ka makasarita. Si kalaang ti pangibagaak. Diyak nga kayat apagarupan ni Chito abinaybay ak ti inana. Ha? Apay, Tatang. Anya tinapasamak? In-hospital ko ni nanang yaw. Anya? Apay, Tatang Roding. Anya tinapasamak ka ni nanang? Nakaro nga minti uyak na balasang ko. Kanayon pa'y akalkalan. Agam di kay agda nagtamatamtamingan. Inyawag kulaan tapno maamuan yaw. Gamawanan ti rumbang nga pagtanagan yaw. Mamati aka nasaya at ti kasasaad ni nanang yaw. Kasta ka di, Tatang Roding? Nasaya at matgarod. Di kayag danag, tasya kunti mangibaga ka ni Chito. Itiday di ayaawag kanyak ni Tatang Roding manang Emmy. Nariknak no kasano ti panagdanag ken panangyali kakana iti katugangak. Di naman kinid daw, amok adi na kuman kayat amaamuan ni Chito ti pan naka-ospital ni nanang. Ngam masapul lata nga ipakaamok. Kat kasi ti sigod, kastaman una yan ti pungtot ti asawak, apaman anaamuan na. Tapagarupan na abinaybayan ni Tatang Roding ti inana. Saan kami nga rudan ang nagtaktakpay manang? Nagbiyahe kami adagos anapan iti lugar da katuganga.
Ihati ko na ti doktor. Apa ang ospital ni nanang? Anyamin tinapasamak Tatang Ruding. Nabayagan nga ibagbagak nga agpakita kamin iti doktor ngam nagkadkad mo tinayaw. Kung na nagagangay lang nga uyag ti marikrik nana. Ha? Anya? Pagamuan, kakalkalan matan. Kanadlaw ko kasla saan una ang makaangas. Isungain ka gumaakon ang inyong ospital. Kat, anya ka no ti sakit ni nanang, Tatang Ruding? Pneumonia ka no, Chitaw. Ela. Ha? Anya? Kunakon kat. Nabaybayan nga uyag kan panatang dayta. Isa ang nagtinag iti kasta sakit. Apay, anya kami tinararamid yo. Binuya yun ni nanang agsaksakit iti manungal daw. Chito, talangam kumamot ti panagsasaom. Awan ti mangayat nga agsakit ni nanang. Pudno ti kunan ni Ela, Chito, Barok. Diyak kayat nagsakit ti inayaw. Matlagayam. Apay nga rin italangin yung ospital yo. Tawan busbusan nyo, inyawag yo kung makada kami tas sinukon mi ni nanang iti balay yo. Ngamti kasta binuybuya yung lata na marigrigatan ng gapo iti sakit na. Chito. Ay, pasensyakan, Barok. Diyak nagayatan ti amin. Ala, agawid kayo pa itap na makaina na kayo. Da kamin iti asawak ti makaamok ni nanang dito ospital. Chito, saan kumamatakas niti panagsasaom ka ni Tatang Ruding? Nabainan pa'y gapo kadagit insawang mo itay? Pudnumot timbagak sana ya. Apay, di la masikuranan adang denggen na ti kanayon na panaguyag ni nanang. Inyawag na ko makadata Tadatan tinang hospital ko ni nanang. Mabalin ka di adang ganak pa'y. Saan ang nagayatan ni Tatang daytoy ang napasamak? Asino ko mga asawa ti mangayat nga agsakit ti asawa na? Kan may sa, in-hospital na mutan. Anya pa'y kumati pagpupudutam. Relax ka kadilaang. Saan na maala da ito iti pinudutan iti ulo? Nakakaasilakat nga rod ni Tatang. Takayarigan na binugaw mo nga agawid. Guggunana. Talaga masuruna kamin kankwan. Tabi na ibayan na ti inak. Kada kasarita kayo, Bate? Maipapan itian niya, Barok. Nakasarita kong ti doktor. Mabalin ka nun arumwar ni nanang inton ka ni kadwang aldaw. Nahinasaya at nga ron ano kasta, Chitaw. Mabalin ka din nga ikuyog ko pa ilang ni nanang ijaayan mi. Kaya't ko nga ijay ngagpaimbag. Nasaysaya at ijay tamataripato ang naimbag ni Ela. Kasta ka niti, kayat mo, Chitaw. Wen, kayan sigurado nga awan tumot lang ti maigatang iti agas ang masapol at tumaran na. Siyak ti makamo, tamok mo tadiyo kabailan agatangan amin dagiti maireseta nga agas ni nanang ko. No day tati kunam. Kan ti amom amakapasaya at kankwana. Alang nga rod Chitaw, Barok. Nasaya at matanag kinaawatan tayo. Para matlangit ipagsayaatan ni nanang ti pampanunutak. Agsina kayo pa'y laeng, aging gayt agimbag ni nanang. Kas itinako na akong Chitaw. No dahi ti pagsayaatan ni Piling. Sa anak nga agkad-kad, Barok.
planom, Chito? When? Kasanulangan ngay ni Tatang Ruding. Anyalangan ti makunana ngay. Anda mo tayo maaramidan na. Di nantupay kabailan na bayadan ti bill dito ospital. Sakbot la amin. Isa arumbang lang ati kayat ko ti matulok. Mangmangag mo ka di ti bagbagam, Chito. Kaya rigan na nga inikat mo na namin pinsan ti karbangan ti asawa ni Nanang. Apay, gaputa si ka ti naggastos dito ospital? Pagsayatan lang ni Nanang ti pampanunutek, Ella. Nagkunakan ka pagsayaatan ni Nanang dayta. Ti kunam, agimbag ni Nanang no pagsinaam idak ni Tatang Ruding? Amang ano nakarkaron ako mapsot no awan ni Tatang Ruding iti don nana. Lakay kan bakit dan. Makita mo't no kasano ti panagpinatagda adwa. Titunggal maysa ti pagtataudan ti pigsa kan kinasarantada. No pag sinaam ida, ang mga no nakarkarong agbabawi kanto, Chito. Ella. Ti panagayat da iti tunggal maysa ti mang papapig sa kadakwada. Di mo ko maipaidam da ita kadakwada. Saan agaputa si ka ti makakaado amang gasgastos kadakwada, kat ti kayat mon ti matungpal. Respetuam ko mamot ti asawa ni Nanang, Chito. Saan mo nga ikatan iti karbangan? Piling, bakit makaruar kan dito ospital? Ay, agyaman ak. Makapasikur ti agyan dito ospital. Sapay saan ka mabalin nga agbantay tagpada tamot a senyor. Saan abale at damat da Chito anang bantay kan ka? Kat pagyamanak unay da ita kadakwada. Kung naktumot kan ka, anasaya at nangagasawa. Ay, anya ngay nga oras, arumwar tayo. Napanlabinayadan da Chito kan Ella ti bill mo dito ospital. Kalpasan na, makaawit kan taon. Nasaya at nga road no kasta. Nay, Piling, di mo baybay antibagay mo mangan ka iti ado. Tapno agimbag ka adagos kat agsubli ti sigud apigsam. Mangan ka iti oras, Siyempre, taada ka kat nga rood akadwa ka mangan. Sana ya. Kuha nga min, Piling. Kinid daw ni Chito, yawid na kakanupay lang iti lugar na tapno agimbag ka adagaos. Anya, kat sikangay. Ay, kat mabati ak ata si kalaeng ti itugot na. Imanugot ka iti daytakid daw na. Adda ayamat maaramida kat anak mo tinagkid daw. Kan maysa, iso tinakakama naggasgastos dito ospital. Awan mo't karon ti kabaala. Saan? Diyak ko ba nugot nga agsinata? Saan agapon tayo iso tinaggastos? Kat matulok amin na nakayat na mapasamak. Piling, bakit? Maawatam ko madyanak mo. Para iti pagimbagam ti pampanuno. Saan? Saan? Diyak kaya ti mayadayukan ka. Patayan daklagan. No isinadakan ka, Rudeng. Nanang, nabayada kong tibilyo. Makaruar kayo dito ospital. Wananang, maimbagan kayon ton iti husto. Alan, Piling, agpikat kan bakit mapan kayaw? Saan?
Sana ka sumurot ka na kwada. Piling. Kaya't ko ti agawid iti balay me. Naawatan niyaw. Nanang, No ti ginastos mo dito ospital ti pampanunutam. Bayadan minto. Ikarigatan mi abayadan. Basta sana kami apang sinaan ka ni tatang mo, Roding. ay, Piling, bakit pang-aasim? Agtungpal ka kumanoan niya iti kayat ni Chito ang mapasama. Saan, Roding? Pag sinaan na takit din, patayan na klangan na pag sinaan na tadwa. Tasin mo yung tinaguna pag sinaanda kayo kanitatang Roding, Nanang. Kadagdadata mo takas na ti kayat ang mapasamag ti asawa ang balasang ko. Ni, saan na kasta? Saan da kayo apilitan no diyo kayat? Saan ka di, Chito? Ha? Chito, kasarsarita ka. Saan nanang? Saan na kayo apilitan no diyo kayat? Pasensya kayo nanang Pasensyahan da kon. Tatang, pakawanin da ko makadagiti na isawang ko kada kayo iti kalabas. Italaan na panagnagak no kasano ti panagayat yu ti tunggal maysa. Jak itulok asyak ti makagapo. No apay amarakrak tayo tapin na tagyaw. Nay, awan ti herumbang nga ikidawam iti pamakawan, Chito. Maawatan ka, barahok. Maala, umay kayo, Nanang. Taitulod na kayo iti balayo. No kasta, saan na ko napilitan na sumurot ka na kayo? Di yun ipilit ang panawak nito'y lugar mi ni Tatang Yaw. Saan na nanang? Adamat ni Tatang Roding amang taripato kada kayo ditoy. Amo ka din na kayong tubaybayan apulos. Ay, agyaman na, Chito, barok. Agyaman ak no kasta, anak ko. Awan to ti mamagsina kada kayo, Tatang Roding. Nanang, nang runa kat amumi anapud no, kan nasinaw ti panagayatyo iti tunggan maysa. Anuman, jak tupulos malipatan day ja pagteng manang Emmy. Naimbaglakit din, tanaawatan mo't adagos ni Chito nga asawak, tiing kisiim ko kankwana, iti day di akanito. Kat dinan impilit ti kayat na, nga ikuyog mi ti inana iti lugar mi, kat mabati ni Tatang Roding. Tinaramid mi kat di, linawas nga agawid kami iti lugar da Chito, kat agluwas kami matlaeng iti malem ti Domingo, tapno makapagtrabaho kami matlaeng iti kabigatan na. Tapno saan matan apagdandanagan ni Chito ti maipapan iti salunat ti inana, napagnumuan mi apagsardengan mi laengen nga agtrabaho ni Tatang Roding, kat ipamaysa na laengen ti panangasikaso na kaninanang, tada kamin ti mangipaay iti amin akasapulanda. Gapo iti kasta a set-up, na ipamaysan ni Tatang Roding ti mga asikaso iti katugangak, kat nakita mi nga agpada asim marantada adwa. Namin pinsan meten anapunas ti negatibo arik na, nga imukuok iti barukong ti asawak, iso nga agpapada kamin anaragsak.
Sapay la kumamanang tanakaibati iti napatag nga adal ti innak in salaysay. Toy pagayam mo, Ella. Ella, pagayam ko. Makapasalibu ka Greek na ti pakasaritaan nga ingkaing binglay dito'y programa tayo. Laglagipon tayo kumaakanayon at itao no sumalugan ti pigsana kay kayat nan ti adda iti den na ti ipatpatag na. Kasta ti sitwasyon ti katugangam ken ti stepfather ti asawam. No bilang taimpilit ti asawam ti kayat na idi mapasamak, jakla amon pagayam ko. Amangan no adakit din dakes a napasamak. Sapay la ko mga rod ta umatiddog pay ti biag ti katugangam kastamot ten ti stepfather ti asawam tapno mananamdapay ti imnas ti pinnateg da adwa. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Dintun, mapuna